Башкорт балы Нью-Йоркта һатыласак. Америкага шифалы ризыктың тәүге 19 тонна һатылды. Нью-Йоркта ул сауда нөктәләренең береһендә һатыласак. Быга тиклем американдар 6 ай менән эшләгән. Әмма безнең балды лабораторияла тикшереп карагас, Башкортстан менән килешү төзергә булган. Балды без үзебезнең лабораторияләрдә, Америка Кушма Штатларының лабораториясында үткәрдек. Сифатлары бик һәйбәт. Бал матур итеп биҙәлгән һавыттарга тултырылган, ә этикеткаһы инглиз телендә яҙылган. Ул тәүҙә Санкт-Петербург ҡалаһына, һуңынан һыу юлы менән Америкаға оҙатыласаҡ. Башҡорт балын Америкаға оҙатыу тураһындағы документҡа уҙған йылда ҡул ҡуйылғайны. Документҡа ярашлы тиҙҙән ҡарабойҙай балын да экспортлау көтөлә. Уны киләһе айҙарҙа ебәреү ҡарала. Ә йәйен йүкә балын һатыу тураһында һөйләшеүҙәр алып барыла, ти апитерапия үҙәге етәксеһе Әмир Ишемғолов. Нығышмал эш апарабыҙ бөгөн. Ҡытайҙың 7 фирмаһы белән бүгенгендә, Египет белән эш апарабыҙ бүгенгендә, Ғарап илдәре белән эш апарабыҙ бүгенгендә. И бүгенгендә дөйөм алғанда әйтергә кәрәк, Башҡортостанда беҙҙең учреждениела инде быға тиклем бер ваҡытта ла булмаған кимәлгә барып иттек. Үҙебеҙҙең башҡорт балын Рәсәйҙең башҡа региондары һәм сителгә һатыу итеү буйынса. Шуға алдағы тормошта өмөттәр бар. Башҡорт балы күп кенә илдәрҙә төплө урын алыр тигәндә. Әйткәндәй, быйылдан Башҡорт балы бренды Башҡортостандың үҙ ҡарамағында ла буласаҡ.